menghadirkan yang untuk ngebantuin kita. Dan Sister Nancy itu Google Nest, tapi vokalnya dikeluarkan oleh CPO-nya. Oke Google, Oke Google, nanti taruh. Gue juga nggak ngerasa hot baba. Non Faris. Batuknya dulu. Jangan kayak orang mau nangis ngomongnya. Oke Google, berapa? Oke Google, berapa anakkah Bapak Coki kalau misalnya sudah punya Oke Google, berapa anak yang Bapak berapa anak yang Bapak Coki targetkan? Oke Google, berapa anak yang Bapak Coki targetkan kalau sudah menikah? Ini dari web. Apa sih lo ngomong apa bangsat? Apakah Anda nyaman dengan kursi sini dan tanpa apa tadi? Nih. Bisa dijamu datang ke untuk mengisi Oke Google. Lanjut ya. Oke Google, apakah Oke Google, siapakah Dani Aditya? Angkat kali Google ya? Iya, karena Google manusia juga, tapi bot. Jadi Google manusia juga, tapi bot. Iya. Oke Google, apa bahasa ulang tahun? Oke Google, ulang tahun. Oke Google. Halo. Google, apakah Oke Google, Oke Google, apakah Oke Google, apakah nyempilin Oke Google, kenapa Oke Google, kenapa Cak Sogi Madura ada di Surabaya? Maaf, saya nggak mengerti. Tokohnya siapa? Yaitu Santa Claus. Ya, nanti Santa Claus. Santa Claus bagi-bagi kado Natal ke anak-anak. Ke anak-anak. Oke Google, itu kalau saya refill tanpa nggak keluar biaya lagi, apakah bisa? Oke Google, Dimas Kanjeng. Oke Google, bangku apa yang dipakai oleh Dimas Kanjeng? Oke Google, suara air terjun di. Oke Google, apa? Tadi saya. Oke Google, kolor hijau. Oke Google, kolor hijau berilmu untuk mencari apa? Oke Google, apakah sate favorit? Oke Google, apakah sate favorit? Google, Oke Google, apa yang diburu dari kolor hijau? Oke Google. Yang tadi apa itu? Apa yang kamu ketahui tentang Oke Google, apakah kamu tahu tentang kuyang? Oke Google. Oke Google, setan kuyang tercipta untuk apa? Oke Google, apakah kalau Saya tidak mengerti. Nice. Oke Google, bagaimana? Oke Google, Oke Google, bagaimana? Oke Google, Oke Google, Oke Google,